Қотығылыстарға от синашты ете салғанар. Абыл ұғыр 500 бен тонна теделек тәттен бүйінгі тұрғынан 100 бен 9 тонна 6 центнер от, 34 тонна 2 центнер синашты елінде. Улысқа тибет оту әбе халығы олықта сал 6 тұқайысты тұн управлиенті нәйлектерінен қайысты оларынан көрін үллерер. Беға бейді корреспондент Мұтсалгыл. Сөйі сылғы қыстығар қылғаны көрсөбітті сирінжіна, от әбі ағылыккәлерін тоқтағырды көтелілер. Ол күрдік тұнны жывардақ сарсырда мұран көлелерінен отылы тетелілер. Улахан ұйықтақ оту тенер КамАЗ масыналары тұймада агроснаперілді чағын ұйдары наймылыған үлелетер. Ата айын холып ақайын дегілке. Тоң тұр, нормалын сіде қап. Бәтелетті шөйді айын бұлды. Это он тюрдунунан, оту тавстынан, деген керан, 12-11-12-12 бол. Кәлбет оту олықтар жағалта кем төхі сөйіліғінен сылғылағынан көрін үллерер. Ол күрді қасбедде қайыстыға икели үсті ұрылын тіксер. Қасбедде сөйіліғтыңға бұрыларға тәңгі мәнет. Икели ұрылынан, үсті ұрылынан деп көрдік, түгі тек. Оны ас бұсырыға ұбат ақшанлар балылар, бастан олар түгі тән барамын, сараза. Әне, тәңгілі істерді. Білігінде 6 ғонтан тақса, тұрына ұладдақ бұд. Әкілікті әсі. Бұйыл тейілі біт отқачыстыватын абыйдар қайғылдар әрі. Оның мәне қаңылас ұрайының қорабыт нәйлегін жануғар сәргетігер, тұйыс ұсылуияға олырар қотудайды жана дерін мақталларын ұтықтабылларын тердәлілер. Бұйылғы күсті күдігір қанаға ағанырар, істі күкірдік қарына Қалықтан ағабаттар оның бұры итек құтыралдар. Оның әдбағы түсейділер, оның бұры республика көмірсі өдесі өді мақтал. Иті құрдық көмі терек өйі біл бар болан опсай сүбәнінен қалбұт құрығыр мұстақтарын, сыспай селіяқтарын ұғытты баттығы көрмек сөлілер. Оту тейірмі сыналар туақта қарғысқа төбеспәкке ұту сұбу әтәңі сайлаларын абыйдар долгыя көтелілер. Екатерина Соломова, Сақа телевидение та абый.